El renacuajo paseador. El hijo de rana. Rin, rin, renacuajo. Salió esta mañana muy tieso y muy majo. Con pantalón corto, corbata a la moda, sombrero encintado y chupa de boda. ¡Muchacho, no salgas! Le grita mamá, pero él hace un gesto y orondo se va. Halló en el camino a un ratón vecino y le dijo: amigo, venga usted conmigo. Visitemos juntos a Doña Ratona, y habrá francachela y habrá comilona. A poco llegaron y avanza Ratón. Estiras el cuello, coge el aldabón, da dos o tres golpes. Preguntan: ¿quién es? Yo, Doña Ratona, beso a usted los pies. ¿Está usted en casa? Sí, señor, sí estoy. Y celebro mucho ver a ustedes hoy. Estaba en mi oficio hilando algodón, pero eso no importa. ¡Bienvenidos son! Se hicieron la venia, se dieron la mano y dice Ratico, que es más veterano: mi amigo el de verde rabia de calor, deme el cerveza, hágame el favor. Y en tanto que el pillo consume la jarra, mandó la señora traer la guitarra. Y a renacuajito le pide que cante versitos alegres, tonada elegante. Ay, de mil amores lo hiciera, señora, pero es imposible darle gusto ahora, que tengo el gaznate más seco que estopa y me aprieta mucho esta nueva ropa. Lo siento infinito, responde tía rata. Aflójese un poco, chaleco y corbata, y yo mientras tanto les voy a cantar una cancioncita muy particular. Mas estando en esta brillante función de baile y cerveza, guitarra y canción, la gata y sus gatos salvan el umbral y vuélvese aquello el juicio final. Doña Gata Vieja trinchó por la oreja al niño Ratico, maullándole: ¡hola! Y los niños gatos a la vieja rata, uno por la pata y otro por la cola. Don Renacuajito, mirando este asalto, tomó su sombrero, dio un tremendo salto y abriendo la puerta con mano y narices, se fue dando a todos: ¡noches muy felices! Y siguió saltando tan alto y a prisa que perdió el sombrero, rasgó la camisa. Se coló en la boca de un pato tragón y este se lo embucha de un solo estirón. Y así concluyeron 1, 2 y 3. Ratón y ratona y el rana después. Los gatos comieron y el pato cenó y mamá ranita solita quedó. Simón el Bobito. Simón el Bobito llamó al pastelero. ¡A ver los pasteles! ¡Los quiero probar! ¡Ah, sí! Repuso el otro. Pero antes yo quiero ver ese cuartillo con que has de pagar. Buscó en los bolsillos el buen Simoncito y dijo: ¿de veras? No tengo ni un hito. A Simón el Bobito le gusta el pescado y quiere volverse también pescador. Y pasa las horas sentado, pescando en el balde de mamá Leonor. Hizo Simoncito un pastel de nieve y a asar en las brasas hambriento lo echó. Pero el pastelito se deshizo en breve y apagó las brasas y nada comió. Simón vio unos cardos cargando ciruelas y dijo: ¡qué bueno! ¡Las voy a coger! Pero peor que agujas y puntas de espuelas, le hicieron brincar y silbar y morder. Se lavó con negro de embolar zapatos porque su mamita no le dio jabón. Y cuando cazaban ratones los gatos, espantaba al gato gritando: ¡ratón!
ordeñando un día la vaca pintada, le apretó la cola en vez del pezón. Y aquí de la vaca le dio tal patada que como un trompito bailó don Simón. Y cayó montado sobre la ternera. Y doña Ternera se enojó también. Y ahí va otro brinco y otra pateadera y dos revolcadas en un santiamén. Se montó en un burro que halló en el mercado y a cazar venados alegre partió. Voló por las calles sin ver un venado, rodó por las piedras y el asno se huyó. A comprar un lomo lo envió Taita Lucio y él lo trajo a casa con gran precaución, colgado del rabo de un caballo rucio para que llegase limpio y sabrosón. Empezando apenas a cuajarse el hielo, Simón el bobito se fue a patinar. Cuando de repente se le rompe el suelo y grita... ¡Me ahogo! ¡Vénganme a sacar! Trepándose a un árbol a robarse un nido, la pobre casita de un mirlo cantor desgajas el árbol. Simón da un chillido y cayó en un pozo de pésimo olor. Ve un pato, le apunta, descarga el trabuco y volviendo a casa le dijo a papá... ¡Taita! ¡Yo no puedo matar pajaruco! Porque cuando tiro se espanta y se va. Viendo una salsera llena de mostaza, se tomó un buen trago creyendo la miel y estuvo rabiando y echando babasa con tamaña lengua y ojos de clavel. Vio un montón de tierra que estorbaba el paso y unos preguntaban... ¿Qué haremos aquí? ¡Ja! ¡Bobos! Dijo el niño resolviendo el caso. ¡Que abran un gran hoyo y la echen allí! Lo enviaron por agua y el fue volandito, llevando el sedazo para echarla en él. Así que la traiga el buen Simoncito, seguirá su historia pintoresca y fiel. Mi ringa, mi ronga. Mi ringa, mi ronga, la gata candonga, va a dar un convite jugando escondite y quiere que todos los gatos y gatas no almuercen ratones ni cenen con ratas. A ver mis anteojos y pluma y tintero. Y vamos poniendo las cartas primero. Que vengan las uñas y las fanfurriñas y Ñoño y Marroño y Tompo y sus niñas. Ahora veamos qué tal de a la cena. Hay pollo y pescado. La cosa está buena. Y hay tortas y pollos y carne sin grasa. ¡Qué amable señora la dueña de casa! Venid, mis michitos, mi Rin y mi Ron. Id volando al cuarto de mamá Fogón. Por 8 escudillas y 4 bandejas que no estén rajadas, ni rotas, ni viejas. Venid, mis michitos, mi Ron y mi Rin. Traed la canasta y el din-din-din. Y sape al mercado, que faltan lechugas, y nabos y coles, y arroz y tortuga. Decida, mi amita, que tengo visita. Que no venga a verme, no sea que enferme. Que mañana mismo devuelvo sus platos, que agradezco mucho y están muy baratos. Cuidado, patitas, si el suelo me embarran, que quiten el polvo, que frieguen, que barran. Las flores, la mesa, la sopa, tilín. Ya llega la gente, Jesús, qué trajín. Llegaron en coche ya entrada la noche. Señores y damas con muchas alemas, en grande uniforme, de cola y de guante, con cuellos muy tiesos y fraje elegante. Al cerrar la puerta, mi riña la tuerta. En una cabriola se mordió la cola, mas olió el tocino y dijo... ¡Miau! Este es un banquete de pipiripá. Con muy buenos modos, sentáronse todos, tomaron la sopa y alzaron la copa. El pescado frito estaba exquisito y el pavo sin hueso era un embeleso. De todo les brinda mi ringa, mi ronga. ¿Le sirvo pechuga? Como usted disponga. ¿Y yo a usted pescado, que está delicado? Pues tanto le peta, no gaste etiqueta. Repita sin miedo. Y él dice... Concedo. Más... ¿Ay? Que una espina se le atasca a Indina.
Y Ñoña la Hermosa, que es habilidosa, metiéndole el fuelle, le dice... Resuelve. Mi riña a Cuca le golpeó en la nuca y pasó al instante la espina del diantre. Sirvieron los postres y luego el café y empezó la danza bailando un minué. Hubo vals, lanceros y polka y mazurca. Y Tompo, que estaba con Máxima Turca, enreda en las uñas el traje de Ñoña y ambos van al suelo y ella se desmoña. Maullaron de risa todos los danzantes y siguió el jaleo más alegre que antes y gritó mi ringa. Ya cerré la puerta. Mientras no amanezca, ninguno deserta. Pero qué desgracia, entró Doña Engracia. Y armó un gatuperio un poquito serio, dándoles chorizo del tío pegadizo para que hagan cenas con tortas ajenas. La pobre viejecita. Érase una viejecita sin nadita que comer, sino carnes, frutas, dulces, tortas, huevos, pan y pez. Bebía caldo, chocolate, leche, vino, té y café. Y la pobre no encontraba qué comer ni qué beber. Y esta vieja no tenía ni un ranchito en que vivir. Grande con su huerta y su jardín. Nadie la cuidaba sino Andrés y Juan y Gil, y 8 criadas y 2 pajes de librea y corbatín. A la orden. Nunca tuvo en qué sentarse sino sillas y sofás, con banquitos y cojines y resorte al espaldar. Y esta pobre viejecita, cada año hasta su fin, tuvo un año más de vieja y uno menos que vivir. Y al mirarse en el espejo, la espantaba siempre allí otra vieja de antiparras, papalina y peluquín. Y esta pobre viejecita no tenía que vestir sino trajes de 1000 cortes y de telas 1000 y 1000. Y a no ser por sus zapatos, chanclas, botas y escarpín, descalcita por el suelo anduviera la infeliz. Apetito nunca tuvo acabando de comer, ni gozó salud completa cuando no se hallaba bien. Se murió de mal de arrugas, ya encorvada como un 3, y jamás volvió a quejarse ni de hambre ni de sed. Y esta pobre viejecita al morir no dejó más que 11 joyas, tierras, casas, 8 gatos y un turpial. Duerma en paz. Y Dios permita que logremos disfrutar las pobrezas de esa pobre y morir del mismo mal. Pastorcita. Pastorcita perdió sus ovejas, y quién sabe por dónde andarán. No te enfades que oyeron tus quejas, y ellas mismas bien pronto vendrán. Y no vendrán solas, que traerán sus colas, y ovejas y colas gran fiesta darán. Pastorcita se queda dormida, y soñando las oye bailar. Tiende a llorar.
No llores, pastora, que niña que llora, bien pronto la oímos reír y cantar. Levantóse contenta, esperando que ha de verlas bien presto quizás. Y las vio, mas dio un grito observando que dejaron las colas detrás. ¡Ay, mis ovejitas! ¡Pobres raboncitas! ¿Dónde están mis colas? ¿No las veré más? Pero andando con todo el rebaño, otro grito una tarde soltó. Cuando un gajo de un viejo castaño, cargadito de colas halló. Secándose al viento, dos, tres, hasta ciento. Allí, una tras otra, colgadas las vio. Dio un suspiro y un golpe en la frente y ensayó cuánto pudo inventar. Miel, costura, variado ingrediente para tanto rabón remendar. Buscó la colita de cada ovejita y al verlas como antes se puso a bailar. El gato bandido. Michin dijo a su mamá: voy a volverme Pateta. Y el que a impedirlo se meta, en el acto morirá. Ya le he robado a papá daga y pistolas. Ya estoy armado y listo. Y me voy a robar y matar gente. Y nunca más, ten presente, verás a Michin desde hoy. Yéndose al monte, encontró a un gallo por el camino y dijo: a ver qué tal tino para matar tengo yo. Puesto en facha disparó, retumba el monte al estallo. Michin maltrata sin callo y se chamusca el bigote. Pero tronchado el cogote, cayó de redondo el gallo. Mas se le rompe la rama, vuelan chambergo y puñal, y al son de silba infernal que taladra los oídos, cae dando vueltas y aullidos el prófugo criminal. Repuesto de su caída, ve otro gato y da el asalto. ¡Tocallito! ¡Haga usted alto! ¡Deme la bolsa o la vida! El otro no se intimida y antes grita: ¡alto el ladrón! Tira el pillo, hace explosión el arma por la culata y casi se desbarata Michin de la contusión. Topando armado otro día a un perro gran bandolero, se le acercó el marrullero con cariño y cortesía. Camarada, le decía, celebremos nuestra alianza. Y así fue. Diéronse chanza, baile y brandy hasta que al fin cayó rendido Michin y se rascaba la panza. Compañero, dijo el perro, debemos juntar caudales y asegurar los reales haciéndoles un entierro. Hubo al contar cierto yerro y grita y gresca se armó, hasta que el perro empuñó a dos manos el garrote. Zumba cae y el amigote medio muerto se tendió. Que su rival va ladrando a carcajadas, con orejas agachadas y con el rabo entre piernas, Michin llora en voces tiernas todas sus barrabasadas. Recoge su sombrerito y bajo un sol que lo abraza, paso a paso vuelve a casa con aire humilde y contrito. Confieso mi gran delito y purgarlo es menester, dice a la madre. Has de ver que nunca más seré malo. ¡Oh, mamita, dame palo, pero dame qué comer!
Cutufato y su gato. Quiso el niño Cutufato divertirse con un gato. Le ató piedras al pescuezo y, riéndose el impío, desde lo alto de un cerezo, lo echó al río. Por la noche se acostó. Todo el mundo se durmió y entró a verlo un visitante, el espectro de un amigo que le dijo: ¡Hola! Al instante, ven conmigo. Perdió el habla. Ni un saludo Cutufato hacerle pudo. Tiritando y sin resuello, se ocultó bajo la almohada, mas salió de una tirada del cabello. Resistido estaba el chico, pero el otro gallandico, con la cola haciendo un nudo, de una pierna lo amarró. ¡Y qué horror! Casi desnudo, lo arrastró. Y voló con él al río, con un tiempo oscuro y frío, y colgándolo a manera de un ramito de cereza, lo echó al agua horrenda y fiera, de cabeza. ¡Oh! ¡Qué grande se hizo el gato! ¡Qué chiquito el Cutufato! ¡Y qué caro al bribonzuelo su barbarie le costó! Mas fue un sueño, y en el suelo despertó. ¡Oh! Juan Matachín. ¡Mírenle la estampa! Parece un ratón que han cogido en trampa con ese morrión. Fusil, cartuchera, tambor y morral. Tiene cuanto quiera nuestro general. Las moscas se espantan, así que lo ven. Y él mismo, al mirarse, se asusta también. Y a todos advierte con lengua y clarín. ¡Ay, de aquel que insulte a Juan Matachín!